Mba'éichapa che réra Damián, che ñe'ẽpoty héra Mboriahu Póncho, ohai va'ekue David Galeano de Oliveira. Ha'e ha'e filólogo, ha'e avei mbo'ehára ha presidente de Ateneo Guarani. Ha he'i upéicha, Mboriahu Póncho. Ange pyhare opaite henda rupi ro'yeterei. Heta tapicha ko ñane retãme ohasa asy. Umíva ko hína akóinte oikóva mboriahu poguýpe. Aravo ohasa ha péina iko'ẽ. Tataipy jerére ogagua oguapy jepe'e porãme ha ka'yguýre. Opyahu hete ha ro'y ombotavy. Upéi mbeguemi amo ára rembépe jahecha osẽ mba'e neporãva kuarahy rendy. Ojupi jupi ha iñapysẽ. Upévango hína mboriahu póncho ipytu rorýpe ro'y ombohasáva ha ombohetia'epáva mayma tapicha. Ajéko iporã. Ko'ãicha jave kuarahy pytũ, kuarahy Kuarahy vera, kuarahy jajái, mboriahu irũ, mboriahu jarýi, mboriahumi póncho. Kuarahývo hína amo hapoitépe tesãi reruha. Kuarahy rupive ro'y ohasa, ro'y itĩndy, ro'y itapykue pyhareve peve. Aguyje.